Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo pasanano muli ndine Yvonne Tamanda Phoya poyamba na imitu yake. President Mutharika wapempha achiwiri kwa nduna omwe walumbiritsa kumene kuti athandize kupeza njira zothana ndi mavuto omwe dziko lino likukumana nawo. Boma lalonjeza kuti lika chidwi ku ntchito za nthambi ya polisi pokonza mavuto omwe akukhudza nthambiyi. Ndipo phindu limene kampani zingapo za ntchito zachuma mdziko muno zapanga likuyembekezeka kudutsa ndalama zokwana 1.1 trillion kwacha. Tsopano nazi nkhanizi mwatsatanetsatane. Mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wauza achiwiri kwa nduna omwe asankhidwa kumene kuti athandize kupeza njira zothana ndi mavuto omwe dziko lino likukumana nawo. Mutharika alimbikitsanso nduna zatsopanozi kuti zizitsatira malamulo komanso kupewa mchitidwe wa chinyengo ndi ziphuphu. Professor Mutharika amayankhula izi ku Kamuzu Palace mu mzinda wa Lilongwe pamwambo wolumbiritsa achiwiri kwa nduna omwe asankhidwa kumenewa. Yamikanisi Mtowe ali ndi ripoti. Pa 5 January chaka chino mlembi wamkulu wa boma anatulutsa ndandanda wa nduna zatsopano za boma. Pa ndandandawo panalinso achiwiri kwa nduna omwe mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika akhale akugwira nawo ntchito yotumikira Amalawi. Ndunazi ndi monga a Thokotembo wachiwiri kwa nduna ya zaulimi, a Chipiriro Mpinganjira wachiwiri kwa nduna ya zachilengedwe, a Edgar Tembo wachiwiri kwa nduna ya zamafactory, malonda ndi zokopa alendo, komanso a Charles Chilambula wachiwiri kwa nduna ya zaumoyo ndi ukhondo. Mmawu ake mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wati dziko lino likumana ndi mavuto ambiri chifukwa cha kusintha kwa nyengo, kuphatikizapo kusefukira kwa madzi komwe kwapha anthu komanso kuononga katundu, kuphatikizapo misewu ndi nyumba. Kotero Mutharika alimbikitsa ndunazi kukhala patsogolo kupeza njira zothana ndi mavutowa kuti chuma cha dziko lino chipite patsogolo. Iwo ati nduna zaboma zikuyenera kumalemekeza ndi kutsatira malamulo a dziko komanso kugwira ntchito modzipereka. Mtsogoleri wa dziko linoyu wati sasankha nduna ndi cholinga chofuna kusangalatsa anthu koma kuti athandizire kuyendetsa boma ndi kukweza miyoyo ya anthu kumbali yawo ya chuma. Mutharika achenjezanso kuti athana ndi amene apezeke akuchita zakatangale ponena kuti mchitidwewu umabwezeretsa chitukuko cha dziko mbuyo. Boma la Mutharika layika chidwi pa ndondomeko zofuna kuthana ndi mavuto akusowa kwa chakudya, mafuta a galimoto, fetereza ndi ndalama zakunja. Mutharika ayika patsogolo madera anayiwa kuti akonzenso chuma cha dziko chomwe chinasokonekera mbuyomu. Yamikanisi Mutowe, MBC Lilongwe. Nduna ya zamtengatenga ndi ntchito zomangamanga a Japi Mhango yatsimikizira anthu kuti ntchito yokonza ndi kukulitsa msewu wa M1 zikuyenda bwino ngakhale pali zovuta monga kusefukira kwa madzi, kuchedwa kwa malipiro a anthu omwe adakhudzidwa ndi zina. Mhango anena izi pa ulendo wawo woyendera ntchito zokonza msewu wa M1 kuyambira pa mphambano ya Kamuzu International Airport kufika ku Kacheche mboma la Rompi. Miriam Galiza ali ndi ripoti. Boma likukonzanso ndi kukulitsa msewu wa M1, msewu omwe ndi waukulu omwe umathandiziranso ntchito za malonda mu chigawo chino cha ku Africa. Ntchitozi zikugwirizana ndi ndondomeko ya Malawi 2063 komanso ndondomeko yayikulu yokhudzana ndi ntchito za mtengatenga. Msewuwu akuukonza m'magawo anayi, kuchokera pa mphambano ya bwalo la ndege la Kamuzu International Airport kufika ku Kasungu, kuchokera ku Kasungu kupita kwa Agenda, kuchokera kwa Agenda kupita ku Mzimba, kuchokera ku Mzimba turn off kufika ku Kacheche mboma la Rumpi. Cholinga chachikulu cha ntchitoyi ndi kukonzanso komanso kugwiritsa ntchito bwino msewu kuti uthandizire chitukuko cha dziko lino pachuma, kuthandizira anthu kufikira ntchito za umoyo komanso zitukuko zina, komanso kuthandiza ntchito zopangira ndalama. Atamaliza kuyendera msewu mpaka pa Agenda, nduna ya zamtengatenga ndi ntchito zomangamanga a Japi Mhango ananena kuti akukhutira ndi mmene ntchitoyi ikuyendera ngakhale kuti panali zovuta zina.
chimodzi mwa zovuta zikuluzikulu chinali kukokoloka kwa mlatho wa mpasadzi ku Kasungu zomwe zinaonjezera ntchito kwa kontrakitala, komabe ndunayi inanena kuti boma pogwira ntchito limodzi ndi bungwe la Roads Authority komanso makontrakitala inachitapo kanthu mwachangu pobwezeretsa msewu opatutsira kuti galimoto zipitirire kuyenda pa msewu. Kufika pano metayendera kuchokera ku Lilongwe kuja ndinokondwa kuti ntchito yomangaso msewu ochokera ku Lilongwe kubwera ku Kasungu ikuyenda bwino. Contractor akugwira ntchito yabwino. Ntchito zipang'ono zachedwa pa zifukwa zosiyana-siyana. Monga mnamva pali nkhani zimene anthu ena akudandaula kuti sanapase chiputa misozi kuti akatundu awo mwina tichotse. Zimenezo nazonso zikukhala zikuchedwetsa ntchitoyi. Kwina kumwina zinthu ngati zipangizo zamagetsi zimene zinafuna kuti zichotsedwe, zisunthidwe, sizinasunthe. Zimene nazonso zikupangitsa ntchito izikhala ngati ikuchedwa. Koma kutenga ndi quality ntchito imene akugwira makontrakita onse ndikhulupirira ndine okuti ntchitoyo akugwira bwino, akugwira maukadaulo wabwino, tikuona kuti khani msewu wabwino akupita kutsogolo. Ndipo mawu ake mkulu wa bungwe la Roads Authority Engineer Ameo Champiti wati ntchito yokonza msewu wa M1 idagawidwa m'magawo anayi. Achampiti anati gawo loyamba ndi lachitatu ntchitoyo yagwirika ndithu kupitirira theka, pamene magawo achiwiri ndi chinayi ali pafupifupi kufika theka. Anatinso kuchedwako ndi chifukwa cha zifukwa zina monga kusefukira kwa madzi ndi zina. Takhala tikukumana ndi mavuto angapo, ngakhale ndinene motsindika apapo kuti ifeyo ngati ma-engineers, ngati Roads Authority, komanso ndi ma-contractors, ma-consultants, komanso kupitirapo boma lakhala likupanga chilichonse kunena kuti pavuto lililonse pakhale yankho lake komanso pakhale thandizo lake. Ndiye pali mavuto a compensation amene akhala akuoneka ku msewu unowu, boma lakhala likulipira ma compensation ochuluka kwambiri. Pamenepo palinso nkhani ya mafuta, boma lomweli lakhala likuyesetsa kunena kuti mafuta asakhale ovuta kapena osowa. Mbali ina ndi nkhani imene tinagwiritsa ntchito pa msewu kuti ngakhale msewu unakokoloka tithe kulumikiza pakatikati pa maola 48 kuti msewu ukhalenso ugwira ntchito. Ndi nkhani yomweyo yakuti boma likuyesetsa kunena kuti pasakhale vuto limene likhale lokanilira. Ntchito zokulitsa ndi kukonzanso msewu zikutenga makilomitala osachepera 301, pomwe makilomitala osachepera 107 athakale ndipo atsekulidwa kuti galimoto zikhoza kuyamba kugwiritsa ntchito msewuwo. Msewu wa M1 ukupitirira kukhala ofunika kwambiri mdziko la Malawi chifukwa umalumikiza dziko la Malawi ndi mayiko oyandikana nawo, komanso umathandiza kwambiri pa malonda, kuyenda kwa anthu ndi chitukuko cha chuma. Kuchokera kuno ku Lilongwe ndine Miriam Kaliza. Boma lalonjeza kuti likachidwi ku ntchito za nthambi ya polisi pokonza mavuto omwe akukhudza nthambiyi. Nduna yona za chitetezo cha mdziko apita Mukhito yanena izi itayendera likulu la polisi ku Lilongwe. Mukhito anayendera ntchito yomanga nyumba zokhala polisi komanso ofesi ya nthambi yona zakafukufuku mwa zina. Zambiri mulipoti la Chinsensi Moyo. Ngati njira imodzi yodziwira momwe nthambi ya polisi ikugwirira ntchito zake, nduna yona za mdziko ndi chitetezo apita Mukhito pamodzi ndi wachiwiri wawo Norman Chisale anayendera likulu la polisi ku area 30 ku Lilongwe. Awiriwa atangofika anayala nkhata pamalo achikumbutso ku likulu la polisi ngati mbali imodzi yokumbukira apolisi omwe anataya miyoyo yawo nthawi ya ntchito. Mukhito anayendera ntchito yomanga nyumba za apolisiwa komanso nthambi yochita kafukufuku. Iwo anati aonetsetsa kuti ntchito yomalizitsa kumanga nyumbazi iyende mwachangu. Ndipo ku nthambi yochita kafukufuku ndunayi inati nthambiyi ikugwiritsa ntchito zipangizo zakale ndipo nkofunika kuti ayikeko zipangizo zamakono kuti apolisiwa azitha kugwira ntchito zawo mwaukadaulo onse. Nyumbazi pano tikuzona kuti pafupifupi zafika kumapeto, chimene chavuta nkuti atikire magetsi komanso madzi atiwesere madzi. Vuto limene lakula kwambiri ndi nkhani yoti mwina tikuchedwa kumbali yathu ya boma kwalipira anthu awa.
chimenecho chimene champangisa contractor nayenso kuti achite jenkha kuti ayembekezere kuti naye apezeko zake kuti athe kutimalizira ntchitoyo. Tikadakonda kuti ngati boma titalipira mwansanga ndi cholinga choti asilikali athu alowe nyumbazi, chifukwa ngati salowa nyumbazi zoziyamba kuonongeka. Tayenderakonso kumene timati ku office imene amatenga timati ma fingerprints za anthu, ncholinga choti milandu ikachitika mwina akamafufuza azitha mwina kuchita link zinthu apeza pamalo a milandu aja ndi anthu amene alakwirawo. Ndiye tikuona kuti katundu wambiri amene akugwiritsa ntchito ndi wachikale ndiofunika kuti tiwathandize, ndipo tiwathandizadi ngati boma. Pakadali pano mkulu wa polisi Richard Luhanga wayamikira ndunayi kamba kodzipereka kutukula ntchito za polisi komanso kagwiridwe ntchito ka nthambi. Timakhala osangalala akuluakulu a boma kamabwera kuzationa chifukwa zimatipasa mwayi wakuti nkhawa zathu omadandawala athu olokadaulo wathu tiwauze tasonyeze aziziwe. Ndikubwera kwawo ndi kwa mtengo wapatali andi ndacheza nawo kwambiri. Tauzwa ngati pali mavuto okhuzana ndi nkhalidwe olokusamalira anyamata athu akwaziwa. Tauza mavuto okhuzana ndi mmene tingagwirire ntchito kuti ipite patsogolo, so tauza komanso pamene tikuchita bwino thandizo lomwe boma likutipasa ndi support yonse tathokoza ndi kuwaonesanso zonsezo. Ndunayi yalonjezanso kuti ithetsa mavuto amayendedwe omwe akulowetsa pansi ntchito yopita m'malo omwe apolisi ayitanidwa pogwiritsa ntchito njira ya 997. Chinsisi Moyo, MBC Lilongwe. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tiyeni tionenso mitu yake. President Mutharika wapempha achiwiri kwa nduna omwe walumbiritsa kumene kuti athandize kupeza njira zothana ndi mavuto omwe dziko lino likukumana nawo. Boma lalonjeza kuti lika chidwi ku ntchito za nthambi ya polisi pokonza mavuto omwe akukhudza nthambiyi. Ndipo phindu limene kampani zingapo za ntchito zachuma mdziko muno zapanga likuyembekezeka kudutsa ndalama zokwana 1.1 trillion kwacha. Takulandiraniso ku nkhani zathu masana ano. Nkhani zokhudza madzi komanso ukhondo ndi zofunikira kwambiri pa nkhani za uchembere wabwino makamaka mzipatala za dziko lino. Mayi kapena mwana amakhala pa chiopsezo chachikulu chotaya moyo ngati pa chipatala palibe madzi. Mulipoti lathu lapadera sabata ino, Maikina Chirwa akuunika momwe zinthu zilili kumbali ya madzi komanso ukhondo mu mzipatala zina za dziko lino. Chidwi chake chagona pofuna kuona ngati amayi oyembekezera komanso omwe abereka kumene amakhala ndi mwayi opeza madzi abwino zimbudzi za ukhondo pamene ali ku chipatala. Mboma la Ntchisi, zipatala zina ziwiri zikupereka chithunzithunzi chosiyana pa nkhani ya madzi komanso ukhondo. Chipatala cha Nkhuzi chomwe chakhala chaka chimodzi opanda madzi chikupereka nkhawa makamaka kwa amayi oyembekezera komanso omwe abereka kumene. Sofilet Mangani wa zaka 35 ochokera m'mudzi mwa Anikisi, mfumu yaikulu Kalumo omwe abereka kumene ati amayi ambiri akuvutika kupeza madzi akabereka. Ndabwera ku chipatala kuno adokotala andilandira bwino zedi koma vuto limene napezako ndiye kuti ni madzi amene mulibe mu chipatala muno. Pamenepo pofunika titathandizidwa chipatala chino kuti chiziyenda bwino. Mkulu woyang'anira chipatalachi Anoelo Ngwata ati nawonso zimawakhudza kwambiri poona momwe amayi amavutikira kuti apeze madzi. Pakanapezeka ena akufuna kwabwino kuti akhoza kutithandiza kapena boma zikanakhala bwino ife tikufuna thandizo la msanga chifukwa munjira zathu zakuno kumudzi tinayesetsa ndafotokoza kale magawo onse timakhala ndi VDC imene imalumikizana ndi IMP zonsezo akudziwa komanso kudutsira ku mafumu paokha kudutsira mu zosonkha kapena ma contributions akudera tinayesa koma zimene zooneka kuti ndizopereka sizingakwanitse kuti tingagule pampu ina. Komatu ku chipatala cha Khuwi boma lomweli la Ntchisi zinthu ndizosiyana pomwe chipatalachi chili ndi madzi okwanira komanso aukhondo. Milika Njovyalema
omwe awalandira mphatso ya mwana ati chipatalachi chili ndi madzi abwino komanso aukhondo ndipo amayi savutika akabereka. Ndipo china chilichonse nachiona kuti chayenda bwino kwambiri makamaka kumbali ya madzi nangoti ntachira mwana wanga mama uja sanavutike solo magadiyani yanga kuti madzi akapeza kuti komanso kuti ndikasambire palibenso pamene anandigwirirapo kapena walokatengako kanjinga ayi nayenda ndithu nekha ukasamba bwinobwino bwerako. Ethel Mbizi Kayange omwe ndi namwino woyang'anira chipinda cha amayi oyembekezera akufotokoza momwe zinthu zimayendera pa chipatalachi. Malo aukhondo amamasula wina aliyense ngakhale even patient kumene amaona chilimbikiso mwa ifeyo komanso ifeso ogwira ntchito tikuyenera tikhale malo aukhondo kuti nafenso tathandize bwino anzathu pamene pali pamalopo pali ukhondo. Ngati pamalo pali umve sitingagwire momasuka komanso patient sangamasuke kuti afotokoze nkhawa zake. Kotero kuti zonsezo zikutithandizira kuti tikapewe matenda amene akhoza kubwera chifukwa chopanda ukhondo komanso timaperekanso trust kwa mapatient athu. Lesti Longani ndi mmodzi mwa akuluakulu ku ofesi ya zaumoyo m'boma la Ntchisi ndipo wati akudziwa za vuto lomwe lilipo ku chipatala cha Nkhuzi. Vuto limene tikulidziwa kuno ku Ntchisi ndipo chipatala cha Nkhuzi chakhala chili ndi madzi m'mbuyomu komano chaka chimodzi chapita anapeza kuti pampu imene amagwiritsa ntchito kukutapo pe madzi inapsa zimwe zinapangitsa kuti tikufunika kugula pampu ina zomwe ndalama zake zikuyenera kuti zichokere ndithu kuboma koma pali pano maplani oti ndalama zimene zipezeke alikale in pipeline kuti chipatala cha Nkhuzi chikhala ndi madzi posachedwa apa mosatenganso nthawi. Zipatala zina monga chipatala chaching'ono cha Mpamba boma la Nkhatape komanso chipatala cha Mzuzu Urban mu mzinda wa Mzuzu ndi chitsanzo chabwino mwa zipatala zomwe amayi akusimba lokoma. Ku chipatala chaching'ono cha Mpamba Amisozi Kamanga zaka 28 ananyadira kuti sanavutika atabereka kamba kuti pa chipatalapa pali madzi. Mathandiza kunganike ya madzi timamwa timashapa zovala zimene tinanangira kusamba. Chipatala cha Mzuzu Urban chili ndi zimbudzi zamakono madzi abwino komanso ndi chaukhondo paliponse. A Florence Muntali ya zaka 28 wochokera ku dera la Masasa mu mzinda wa Mzuzu ati chipatalachi chimapereka chisamaliro chokwanira kumbali zonse. Ayi kunoko ukhondo uliko ngati mmene tiyesere kuti mmene kuli kubafa kuja kosambira ayi ni kwabwinobwino kwa ukhondo olo zimbuzi zake zonse za ukhondo olo malo okhala malo ogona ayonse nda ukhondo kuno. Taonga Nyirongo ndi namwino wankulu yoyang'anira chipinda cha amayi oyembekezera ndipo akufotokoza moteli. Zimathandizira kwambiri chifukwa ngati ukhondo palibepo ndikuti mapatient athu akhoza kudwala mchizungu timati infections. Ndipo ngati kuti paoti paje tikusamala bwino ndikuti ma infections akhalapo ndikuti ana amene akubadwa plus asimayi atetezedwa. A George Jobe ndi woyankhulirapo pa nkhani za umoyo ndipo akutsindika zakufunika koyika ndalama zokwanira ku nkhani za madzi komanso ukhondo. Tikabwera nkhani ya ku maternity kumene amaberekera amayi kumene kungati pa chipatala palibe madzi ndikuti zinthu zambiri zingasokonekere. Malinga ndi ripoti la mabungwe a WHO ndi UNICEF la 2023 zipatala 37 pa 100 zilizonse zilibe madzi abwino ndipo 54 pa 100 zilizonse ndi zopanda ukhondo. Pomwe amayi ku chipatala cha Nkhuzi akupitirira kudandaula tikukhulupirira kuti tsiku lina zinthu zidzayenda. Meklina Chirwa, MBC, Mzuzu. Phindu limene kampani zingapo za ntchito zachuma mdziko muno zapanga likuyembekezeka kudutsa ndalama zokwana 1.1 trillion kwacha. MBC yapeza izi powunika zidziwitso za momwe malonda a kampani zomwe zili pa msika wa masheya wa Malawi Stock Exchange ayendera zomwe azitsindika kudzera ku misikawu. Zambiri mulipotiri. Malingana ndi zidziwitso za malonda za kampani zokwana zisanu ndi imodzi iliyonse yapanga phindu la ndalama zoposa 100 billion kwacha mu chaka cha 2025. Chaka changothachi banki ndi kampani za insurance zikuluzikulu zakwanitsa kuchita bwino kupyola momwe zinachitira mchaka cha 2024. Kampanizi ndi Nico Holdings, National Bank of Malawi,
NBS Bank, FCB Holdings, FDH komanso Standard Bank. Phindu lochuluka kwambiri likuyembekezeka pa kampani ya insurance ya Nico yomwe ikuyembekezeka kupeza phindu pafupifupi 332 billion kwacha, motsatidwa ndi National Bank yomwe ikuyembekeza pafupifupi 211 billion kwacha. Izi zikudza pomwe chuma cha dziko lino chinakumana ndi mavuto osiyanasiyana monga kukwera kwa mlingo wa kakweredwe ka zinthu, kusowa kwa ndalama zakunja ndi mavuto ena omwe anakhudza kapezekedwe ka ndalama zosunga za anthu. Koma akatswiri aza malonda ati kampanizi zakwanitsa kupeza phindu la mtundu kamba kakuti ena mwa mavuto a mchakachi amachititsa kuti chiwongoladzanja chikhale chokwera zomwe zakweza ndalama zomwe zimapeza kudzera ku ngongole za makasitomala. Kampani zikapeza phindu lochuluka mwa mtundu zikutanthauza kuti boma lipeza ndalama za misonkho zochuluka zomwe zithandizire ndondomeko ya chuma ya dziko. Kupatula apa, kampanizi zimafikira anthu kudzera mu dongosolo la zitukuko lomwe limagwiritsa ntchito gawo la phindu la mtunduwu. Elin Chimoyo, MBC, Blantyre. Nduna ya zamasewero a Patricia Whiskers yalangiza utsogoleri wa bungwe la Malawi National Council of Sports kuti lichilimike popititsa patsogolo ndondomeko zoyendetsera masewero zokomera dziko lonse pa magwiridwe awo a ntchito. Ndunayi yanena izi pamwambo olumbiritsa mamembala a bungweli asanu ndi atatu ku Lilongwe. Pomloka wadza ndi zambiri. Nduna yoona zamasewero a Patricia Whiskers yati boma layika chikhulupiriro chake mwa utsogoleri wa Jim Kaluwa ndi bodi yonse, ndipo lili ndi chiyembekezo kuti alimbikitsa ntchito zopindulira dziko lonse osati mbali imodzi. Ndunayi yatinso dziko lino lili ndi kuthekera kwaukulu pa nkhani zamasewero, komati pakufunika chidwi pofukula luso mbali zonse mdziko muno. A Whiskers alonjezanso kuti boma liyesetsa kugwira ntchito limodzi ndi bungweli potukula ntchito ya zamasewero. Ife ngati unduna ndife okonzeka kwathunthu kugwira ntchito ndi bodi imeneyi pamene tingakwanitse kupereka chithandizo chilichonse chomwe tingakwanitse tikhale tikukhala pansi ndikuona kuti tiathandize motani. Komano kupita chitsogolo sitikuyang'ana kuti ndalama zizichoka ku boma kokha. Inu mukudziwa kuti boma limakhala ndi udindo ochuluka kotero kuti nthawi zina zimavuta kuti momwe asiye kugula chakudya cha anthu atenge ndalama ike ku nkhani zamasewero. Mawu ake wapampando wa board yatsopanoyi Jim Kaluwa wati magwiridwe ake a ntchito akhala akulimbikitsa kuchita zinthu poyera, utsogoleri wabwino, umodzi komanso kupanga zinthu zokhalisa osati za kanthawi kochepa. Kaluwa wayamikiranso utsogoleri wakale wa board atipoti unayika maziko omwe iwo agwiritse ntchito kumangapo. Board yonse kuti no atilumbirisa tikozana kumagwira ntchito ifeyo kwathu tikubwera kuti no kuti tizagwire ntchito for atikhulupirira menda kambira paja kuti no the first 6 months will be key ndi nthawi ati tione kuti no zinthu zasuntha komanso ndingonenanso apapa kuti no munthu andasayembekezere kuti no ife tabwera tuzaphwasula zakale iyayi zakale zimene zinali zabwinozo tikuyenera kuti no tizipitirize. Ena mwa mamembala a bungweli ndi kuphatikiza pa Escort Chinula, Flaxon Walapa, Dora Mangulama, Rose Kaombe, Wesley Mwafulirwa, Senior Chief Njolomole, Alice Misomali komanso Chris Sukasuka. Paul Mlogoka, MBC, Lilongwe. Kampani ya masewero amlosera ya Premier Bet yati mphoto yaikulu yachiwiri mu mpikisano ya Waipula yomwe ndi galimoto ya mtundu wa Nissan Magnite idzaperekedwa pa 28 February. Mpikisanowu unayamba chaka chatha ndipo galimoto yoyamba inaperekedwa mwezi wa June. Kupatula galimoto ziwirizi, kampani iyi ikuperekanso mphoto zina za nkhaninkhani. A Hamza Mgaye ndi mmodzi mwa akuluakulu a kampani iyi. Tili pano kuti tiwakumbutsa makasitoma athu za mpikisano wa Waipula promotion umene wakhala kuyenda chaka chonse cha 2025. Mu Juni tinapereka galimoto yoyamba, galimoto yachiwiri ndi imeneyi imene tikhala tikupereka mu February kumapeto. Lero tifoti ngowakumbutsa makasitoma athu kuti mpikisano upitirirabe, zachitika zambiri mu 2025, taperekanso mphoto zosiyanasiyana mu 2025.
pano ngokumbutsa kuti 2026 mu February galimoto iso ikudikirani lowa nawo ni maere kuti muchite nawo mwayi owina galimoto imeneyi. Ndi tapereka zinthu zochuluka kwambiri mu 2025, tapereka maficho okwana 80, tapereka TV okwana 10, tapereka njinga za moto ziwiri, mafoni ankhaninkhani amene takhala tupereka wiki ndi wiki mu chaka chonse chimenechi cha 2025 kupatulano mu June imene tapereka galimoto yoyamba. So galimoto iyi 2026 February tikhala tupereka galimoto imeneyi. Kuwina wake nkosavuta mungarakhala tikunenera akhaenda account ya Premier Bet apange deposit ndalama kumeneko, koma akapanga deposit asewere ndi ndalama yokwana 1000 kwacha pa game ina iliyonse imene angayipeze ku online platform yathu. Akatero ndoti walaona mmaira amenewo. Ndi nkhani imeneyi tafika pa mapeto pa nkhani zathu masanano, tisanasiyane na inso mitu yake. President Mutharika wapempha achiwiri kwa nduna omwe walumbiritsa kumene kuti athandize kupeza njira zothana ndi mavuto omwe dziko lino likukumana nawo. Boma lalonjeza kuti lika chidwi ku ntchito za nthambi ya polisi pokonza mavuto omwe akukhudza nthambiyi. Ndipo phindu limene kampani zingapo za ntchito zachuma mdziko muno zapanga likuyembekezeka kudutsa ndalama zokwana 1.1 trillion kwacha. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Yvonne Tamanda Phoya. Tikufunirani masana opambana. Sabata ino mu program ya Woman Talk. Kuli mwambi umene umanena kuti mawu amalenga.